Janusel on tripper, Mr. Sister Fister, voodisse pisser, taskud uissi kisser, suudel pole misse, lastub pole sisse, sülle talle ei võetagi iste. Janusel on tripper, Mr. Sister Fister, voodisse pisser, taskud uissi kisser, suudel pole misse, lastub pole sisse, sülle talle ei võetagi iste. Küll see meie väike Janus on ikka üks paras marakraid. Ja kõik te heiterid võite endale sisse istuda, sellepärast, et reaalselt te olete need, kes istute praegu üksi. Üksi seal kodus, seal ei ole mitte kedagi pedet. Mul on siin 750 inimest. Janusel on tripper, Mr. Sister Fister, voodisse pisser, taskud uissi kisser, suudel pole misse, laskud pole sisse, sülle talle ei võetagi iste. Janusel on tripper, Mr. Sister Fister, voodisse pisser, taskud uissi kisser, suudel pole misse, laskud pole sisse, sellega ta liikagi piste. Ja sellel Janusel on hirmus väike. Rongsus kõver see, tundub mürgine ja see teradriist pole kelatu lennu ja madees, sest see liiga lühike. Ei jõu Jaanus, sa poleks pidanud iial ütlema, et sa... Martin P. Laivi vä? Martin P. Laivi vä? Okei. Martin B. Laine. Hei, Jaanus, võtan, et saab selle asja korjelda päeva. Sest kellele meeldiks, kui sa oleks tripper? Mulle küll mitte. Hei, Martin. Tripper, Mr. Sister Fister, voodisse pisser, taskud uissi kisser, suudel pole misse, lastub pole sisse, sülle talle ei võetagi iste. Jaanusel on tripper, Mr. Sister Fister, voodisse pisser, taskud uissi kisser, suudel pole misse, lastub pole sisse, sellega ta liikagi pihne. Tihti leiad sa ja nuuse suudemas, oma taskud uisuga, sest päris naist ei saa. Tom, meil suuret tänud sulle meil. Väga tänulik, mega tänulik meil. Vaimu haigates. Kaks nalikas.